Wangjing Da Hyeng Chief Minister Amadi Luchingba Singna Lakkadouriba Khongchat Thoubal ki Apunba MEIRA PAIBI na boycott TOUKHRE. Thoubal District ki Apunba MEIRA PAIBI ki maikaidagi phongdorakpada mamagi mathadagi tumliba angangani cookie militants ki attackta hatokpiba CRPF na nongmaina kaptuna micham ahum hapiba amadi ukrulda Chief Minister na santi leire haiduna chatluraba matungda cookie militants ki ambushta micham ani hapiba haidiba thodok-sing asina manipur mai chaklingaida Thoubal District ta kumai harau natraga Sangabana Chingba Amata Pangthokpa Yaroi Maramaduna Chief Minister na Wangjing Da Office Sangaba Lakpa boycott Thoubal Loinana Karigumba District Sigi Club Organization CSO MEIRA PAIBI Singna Lambida Thongnarakthuna Khongjang Changshindaba Tarabadi Masa Masana Tekchak Pumba Pugadabani Hainasu Phongdorakli Manipur ki Chief Minister Amadi Angam Athau Hamnaiba Kayaga Loinana Security Kayana Yomlaga Hayeng asi Wangjing Da Video office ama sangkaba lakani haibase Thoubal district ta leiriba Apunba MEIRA PAIBI na boycott TOUKHRE haibasi sigi damak aikoina ngasi press note asi thokjabani loinana hojak manipur sida leiriba bekliba kaisu khangjadriba mamargi matha da konaga tumjariba isani duchu hatokpiba cookie singna aduma mathakta mizam ahum amasu hatokpa santi leire hairaga urkhulda salure security mayam amana Chief Minister na santi leire hairaga karigidama urkhulda saliba mizambo kapnaga cookie na karigidama mizam ani bisu hatokpriba mizam kaya sure mi tariat halaba matungda hojik manipur se mai sakli mai mathaksida kumai harau sangawa amata Thoubal district ta wayaroi haibase Thoubal district leiriba Apunba MEIRA PAIBI na punamaki mase warek amata oina lawi loinana masigi mathakta laikai gi club sangstan da leiriba ani MEIRA PAIBI khudimana hayang na se karigumba amatang thoklaba lambida thokna protest tongminaba masida tholaktraba masa gi daita tawgadabni karigumba sangawada tholakpa MEIRA PAIBI organization khudima MEIRA PAIBI gi yanglawa oigene haibase ngasi Apunba Thoubal district ta leiriba MEIRA PAIBI na sakhini haibase